מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף כ"ט עמוד ב'. לאמיר נעמען דף כ"ט עמוד א' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, ראש חודש אדר שחל להיות בשבת. ראש חודש אדר וואס געפאלט אויף א שבת. ווי מיר ווייסן, יעצט קומט די צייט צו גיין ליינען די ד' פרשיות. פרשת שקלים, פרשת זכור, פרשת פרה און פרשת החודש. און די משנה גייט יעצט אדורכנעמען פונקטליך וואס דארף איך ליינען אויף וועלכע צייט. און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, ראש חודש אדר שחל להיות בשבת, אז ראש חודש אדר איז געפאלן אויף א שבת, קורין בפרשת שקלים, דארף איך ליינען יענעם שבת די פרשה פון שקלים. ווי מיר ווייסן, יעדע קרבן ציבור קומט פון געלט וואס איז געקומען פונעם גאנצן ציבור, דאס הייסט גאנץ כלל ישראל האט געגעבן געלט, און פון דעם האט מען שפעטער געקויפט קרבנות ציבור, ווי למשל קרבן תמיד של שחר, קרבן תמיד של בין הערביים. ווי מיר זעען אין די גמרא, די הלכה איז אז יעדע ראש חודש ניסן דארף איך אוועקלייגן אלע אלטע געלט וואס איז איבערגעבליבן, איך נעם נאר פרישע געלט וואס איז יעצט אנגעקומען, און פון דעם געלט הייב איך יעצט אן צו קויפן די נייע קרבנות ציבור. יעצט וויל איך מאכן זיכער אז יעדער איד האט א חלק אין דעם, האט מען מתקן געווען מחצית השקל. ראש חודש אדר רופט מען אויס דרייסיג טעג פאר ראש חודש ניסן, רופט מען אויס יעצט די צייט צו גיין געבן מחצית השקל, מען גייט ליינען די פרשה פון מחצית השקל, און אזוי ווייסט יעדער איינער אה, יעצט האט מען א גאנצע חודש, אין דעם חודש דארף איך מסדר זיין מיין נתינה, מיין מחצית השקל, כדי איך זאל אויכעט האבן א חלק אין די אלע קרבנות. און אויף דעם זאגט מען די משנה, וואס איז אויב ראש חודש פאלט ממש אויף א שבת, ראש חודש אדר איז געפאלן אויף שבת, זאגט די משנה, פיין, זייער גוט, האסטו יעצט א גאנצע חודש, איז ווען גיי איך ליינען די פרשה, אויף דעם זאגט די משנה, אויף יענעם שבת ראש חודש, דעמאלס זאל איך גיין ליינען די פרשה פון שקלים. אבער חל להיות בתוך השבת, וואס איז אבער טאמער ראש חודש פאלט ערגעץ אינמיטן וואך, לאמיר זאגן עס איז געפאלן אויף א מאנטאג, און די שאלה איז יעצט ווען גיי איך ליינען די פרשה, גיי איך עס ליינען די קומענדיגע שבת, אדער ניין גיי איך עס מאכן פאר ראש חודש? און אויף דעם זאגט די משנה, מקדימין לשעבר, איך דארף עס אייביג ליינען פאר ראש חודש אדר. דאס הייסט איך וויל האבן א גאנצע חודש געבן צייט פאר מענטשן צו געבן די מחצית השקל, און פאר דעם אויב ראש חודש פאלט אינמיטן וואך, אפילו ס'איז דא נאך א שבת, און technically קען איך עס ליינען די קומענדיגע שבת, וויל איך אבער מאכן זיכער יעדער איינער האט א גאנצע דרייסיג טעג א גאנצע חודש, איז פאר דעם זאגט די משנה מקדימין לשעבר ליין איך די פרשה פון שקלים דעם שבת פאר ראש חודש. און יעצט מפסיקין לשבת אחרת. יעצט שבת זכור קומט נישט גלייך די נעקסטע שבת, נאר מען לאזט איין שבת ליידיג, און שפעטער ערשט קומט שבת זכור. זאגט די משנה ווייטער, בשניה, די נעקסטע פרשה וואס מען גייט ליינען איז זכור, דאס איז אייביג די שבת פאר פורים, פורים רעדט מען נאך די גאנצע מעשה מיט המן, המן איז געווען א חלק פון עמלק, וויל מען צוזאמלייגן די צוויי פרשות פרשת זכור מיט עמלק, פארדעם פרשת זכור קומט אייביג גלייך פאר פורים. בשלישית, די דריטע פרשה איז, פרה אדומה, מען גייט דא דערמאנען כלל ישראל, ס'קומט א קרבן פסח, מען דארף זיך מטהר זיין, וויל מען דערמאנען יעדער איינעם, קומט, לאמיר יעצט אנהייבן, לאמיר אונז האבן דא גענוג צייט זיך צו גיין מטהר זיין. און ברביעית, די פערדע פרשה איז החודש הזה לכם, וואס מען רעדט דארטן די אלע דינים פון פסח, און דאס קומט ממש פאר ראש חודש, און דאס איז די סדר פון די ד' פרשיות. זאגט די משנה, בחמישית, יעצט די פיפטע שבת, חוזרין לכסדרן, גייט מען יעצט צוריק אויפן פריערדיגע סדר, און מיר זעהן די גמרא א מחלוקת וואס דאס מיינט צו זאגן, צו ס'מיינט צו זאגן די פרשות וואס מ'ליינט גייט מען צוריק צו נארמאלע סדר, צו די הפטורה גייט צוריק אויפן נארמאלע סדר, דאס וועלן מיר זעהן אין די גמרא. לייגט די משנה צו נאך א דין, לחול מפסיקין, זאלסט וויסן פאר יעדע יום טוב, ווען ס'איז דא א קריאה פונעם יום טוב, לייג איך אוועק די פרשת שבוע און איך גיי ליינען די קריאה פון יום טוב. און אזוי אויכעט בראשי חדשים, אין די וואכן ס'איז ראש חודש, גיי איך נישט ליינען די קריאה פון די שבת, דאס הייסט מאנטאג און דאנערשטאג גיי איך נישט ליינען די וואכעדיגע פרשה, נאר כ'ליין פון ראש חודש. זעלבע זאך בחנוכה, ובפורים, ובתעניות, ובמעמדות, מעמדות האבן מיר שוין דערמאנט, דאס זענען די אידן וואס זענען געשטאנען, זענען געווען א חלק פון די 24 משמרות פון ישראלים, וואס זיי דארפן זיין א חלק פונעם קרבן, חלק זענען געווען אין בית המקדש, חלק זענען זיי געבליבן אין זייערע שטעט, און זיי האבן געליינט דארטן אין ספר בראשית, איז ווייטער דאס איז דוחה די קריאה פון פרשת השבוע, וביום הכיפורים, ווי תוספות איז שוין מסביר, יום כיפור וואס פאלט אויף א שבת, איז ביי שבת מנחה גיי איך נישט ליינען די פרשת השבוע, נאר איך ליין די שפעציעלע קריאה פון יום כיפור. זאגט די הייליגע גמרא, תנן התם האבן מיר געלערנט א משנה אין שקלים, באחד באדר משמיעין על השקלים, אויף אחד באדר, דאס הייסט א חודש פאר דעם וואס מען דארף באמת קויפן פונעם נייען געלטער פרישע קרבנות, בין איך שוין משמיע על השקלים, דאס הייסט בית דין רופט אויס. אידן זאלסטו וויסן, ס'איז דרייסיג טעג פארדעם, יעדער איינער זאל גיין און געבן די מחצית השקל. חוץ דעם אויך האט מען מתקן געווען, אז מען גייט אויך ליינען די תורה, כדי יעדער איינער זאל געדענקן, אה, ס'איז יעצט די צייט צו געבן מחצית השקל. און נישט נאר אויף דעם רופט מען אויס, נאר ועל הכלאים אויך. די גמרא איז מסביר, בשלמא על הכלאים, כ'פארשטיי זייער גוט ביי כלאים דארף מען אויסרופן, דזמן זריעה הוא, יעצט וואקסן זאכן, יעצט קען מען שוין זען דא אה וואס קומט דא ארויס, איז דא זאכן וואס זענען צוזאמגעפאלן צוויי פארשידענע קערנדלעך, איז דא א פראבלעם פון כלאים, דארף מען עס ארויסרייסן, און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט, בית דין זאל גיין אויסרופן. אלא על השקלים מנלן, נאר די גמרא פרעגט די שקלים, וואס מען דארף בכלל פשוט געבן נייע געלטער פאר נייע קרבנות, ערשטנס בכלל ווי ווייס איך דארף האבן די דרייסיג טעג, דאס וועט די גמרא באלד מסביר זיין, אבער בכלל ווי ווייס איך בכלל די גאנצע געדאנק אז איך דארף קויפן נייע קרבנות פון פרישע געלטער, ווי שטייט דאס? אמר רב טבי אמר רבי אושעיא, דאמר קרא ווייל אין פסוק שטייט זאת עולת חודש בחדשו. ווען מען קוקט אריין אין פסוק שטייט דארטן זאת עולת חודש בחדשו לחדשי השנה, דריי מאל חודש בחדשו לחדשי, וואס טוט זיך דא? און פאר דעם זאגט די גמרא אמרה תורה די תורה זאגט אונז חדש והבא קרבן מתרומה חדשה, זאלסטו וויסן ס'איז דא א חודש וואס מען דארף באנייען געלט וואס מיט דעם קויפט מען יעצט די נייע קרבנות, און דאס וויל די תורה דא איבערחזר'ן נאכאמאל חודש בחדשו לחדשי צו זאגן זאלסטו וויסן דעם חודש, וועלכע חודש? דער נייער חודש, החודש הזה, יעצט דער ראש חודש ניסן, דאס איז יעצט די צייט ווען דו דארפסט קויפן די קרבנות, און די קרבנות דארפן קומען פון פרישן געלט. און וועגן דעם, וכיוון דבניסן בעי אקרובי מתרומה חדשה, וויבאלד יעצט אין ניסן, די אלע קרבנות וואס קומט פון ראש חודש ניסן און ווייטער, דארף איך קויפן פון פרישע געלטער, איז קדמינן וקרינן באחד באדר, איז פאר דעם א חודש פאר דעם גיי איך יעצט אויסרופן באחד באדר, כי היכי דליתו שקלים למקדש, כדי יעדער איינער זאל שיקן זיינע שקלים אריין אין בית המקדש, און יעדער זאל האבן א חלק אין די קרבנות. און אויף דעם פרעגט די גמרא, כמאן, ווי וועמען גייט דאס? זאגט די גמרא, לכאורה דלא כרבי שמעון גמליאל, דאס איז נישט ווי רבי שמעון גמליאל. דאי רבי שמעון גמליאל, הא אומר ער האט דאך געזאגט, האמר שתי שבתות, לפי אים וואלט געווען גענוג נאר צוויי וואכן פון פארדעם. ווי זעה איך דאס? זאגט די גמרא דתניא ווייל אונז האבן דאך געלערנט, שואלין בהלכות הפסח קודם לפסח שלושים יום. מען דארף אנהייבן צו רעדן פון הלכות הפסח קודם הפסח שלושים יום. און דאס זעה איך פון משה רבינו וואס ער האט אנגעהויבן צו רעדן פון פסח שני גלייך ביים ערשטן קרבן פסח, זי האט געהאט דרייסיג טעג דארטן. מה שאין כן רבי שמעון גמליאל אומר ער זאגט ניין שתי שבתות, ס'איז גענוג ביי צוויי וואכן. ווי מען זעט ביי די קרבן פסח אליינס האט משה רבינו נאר געזאגט אויף ראש חודש אז מען דארף גיין מקריב זיין א קרבן פסח אין פערצן טעג, דאס הייסט צוויי וואכן איז גענוג. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן, דאס וואס דו זאגסט מיר דא א חודש פארדעם קום איך שוין משמיע זיין על השקלים, לכאורה וויל די גמרא זאגן דלא כרבי שמעון גמליאל, ווייל לפי אים וואלט געווען גענוג נאר צוויי וואכן. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין אפילו תימא רבי שמעון גמליאל, כיוון דאמר מר בחמשה עשר בו שלחנות יושבין במדינה, אז שוין אויפן פופצנטע פון אדר האבן די טוישערס, די געלט טוישערס שוין אויסגעלייגט זייערע טישן אין די שטעט, אדער צו גיין טוישן די מטבעות, מען זאל האבן די ריכטיגע מטבע, אדער אפילו צו זאגן זיי האבן קאלעקטערס, דאס הייסט מען האט געקענט אפגעבן די מחצית שקל האט מען געקענט זיי איבערגעבן. ובכ"ה יושבין במקדש, און אין פינף און צוואנציגסטע אדר האט מען שוין אויסגעלייגט טישן אין בית המקדש, און מען האט געזען ווער האט נאכנישט געגעבן האט מען אנגעהויבן צו גובה זיין פון די מענטשן. און פאר דעם וויבאלד מען האט באמת שוין אנגעהויבן צו קאלעקטן בחמשה עשר, איז משום שלחנות קדמינן וקרינן, איז יעצט האסט דאך אנגעהויבן צו לייגן די טישן שוין צוויי וואכן פאר דעם, דאס הייסט אויפן פופצנטן, אויב אזוי צוויי וואכן פאר דעם, ווי רבי שמעון גמליאל זאגט דאך צוויי וואכן פאר דעם, זאל מען שוין אנהויבן צו רעדן וועגן דעם. איז אפילו לפי אים, וויבאלד די טישן האבן אנגעהויבן צו אויסצוקומען אויפן פופצנטע, צוויי וואכן פארדעם איז דאך ראש חודש ניסן, איז ראש חודש אדר, איז פאר דעם זאגט ער זאלסט וויסן אפילו לפי רבי שמעון גמליאל, הגם ווען ס'קומט צו לערנען הלכות הלכות פסח האט ער געהאלטן ניין דארף נישט אנהייבן א חודש פארדעם, צוויי וואכן וואלט אויך געווען גענוג, אבער דא איז טאקע צוויי וואכן, ווייל צוויי וואכן שפעטער האט זיך אנגעהויבן די טישן אויסלייגן, און פאר דעם לכולי עלמא, פון ראש חודש אדר האט מען אנגעהויבן צו רעדן וועגן די שקלים, לייגט מען עס אויך דעמאלטס צו מאכן זיכער אז יעדער איינער געבט זיין חלק און יעדער איינער געבט מחצית השקל. די גמרא גייט יעצט ווייטער, און איך פארשטיי okay, יעצט ווייס איך ווען מען דארף עס ליינען. נאר פרעגט די גמרא יעצט מאי פרשת שקלים, וואס בכלל איז די גאנצע פרשה פון מחצית השקל? איז ברענגט די גמרא א מחלוקת אויף דעם. רב אמר רב זאגט, צו את בני ישראל ואמרת אליהם את קרבני לחמי. די גאנצע פרשה וואס מען ליינט ראש חודש, דאס איז די פרשה וואס מען ליינט, דאס איז די גאנצע זאך וואס מען דארף ליינען פאר פרשת שקלים. ושמואל אמר, און שמואל זאגט ניין, כי תשא, מען דארף לייענען די פרשה פון כי תשא. און אויף דעם די גמרא מסביר. בשלמא למאן דאמר כי תשא, פארשטיי זייער גוט לפי די מאן דאמר, דאס הייסט שמואל וואס ער זאגט מען ליינט די פרשה פון כי תשא, ווייל היינו דקרי לה פרשת שקלים, ווייל דאס איז זייער פשוט, ווייל דארטן שטייט דאך די גאנצע ווערטער ווי די פסוק זאגט אונז דארטן, דארף געבן מחצית השקל בשקל הקודש, רעדט זיך עס פון מחצית השקל, און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט, דכתיב בה שקלים, אה, דו ווילסט יעצט גיין דעם אנדערן עולם פון די מחצית השקל, ליין איך כי תשא וואס דאס רעדט פון די שקלים, זייער גוט. אלא למאן דאמר נאר לפי רב וואס ער האט געהאלטן את קרבן יולחמו, מען גייט ליינען די גאנצע פרשה פון את קרבן יולחמו, פרעג איך דיך, מידי שקלים כתיב התם, שטייט דען עפעס א ווארט דארטן פון שקלים? אז מען קוקט אן דארטן שטייט נישט קיין ווארט פון שקלים, וואס עס שטייט דארטן איז קרבן תמיד של שחר, קרבן תמיד של בין הערביים, וביום השבת, און פון ראש חודש, אבער מער ווי דאס שטייט נישט דארטן. איז פארוואס גיי איך דאס אויסוועלן אז דאס איז די פרשה און דאס גיי איך ליינען פאר מחצית השקל? און אויף דעם זאגט די גמרא אין, יא, דאס איז יא די ריכטיגע פרשה, דו ווייסט פארוואס? ווייל טעמא מאי כדרב טבי, אזוי ווי רב טבי האט שוין פריער מסביר געווען, דאס וואס שטייט אין פסוק עולת חודש בחדשו לחדשי השנה, ווייזט מיר דאס אז איך מוז גיין ברענגען די קרבנות פון פרישע געלטער, און דאס שטייט טאקע אין יענע פרשה, און פאר דעם ליין איך עס צו דערמאנען זאלסטו וויסן, די אלע קרבנות ציבור, ווי מען רעדט דא למשל פון קרבן תמיד של שחר, קרבן תמיד של בין הערביים, ראש חודש, שבת, דאס אלעס דארף קומען פון פרישע געלטער, און ווי ווייס איך אז עס דארף קומען פון פרישע געלטער, וויבאלד די תורה זאגט אונז זאת עולת חודש בחדשו לחדשי השנה, ווייס איך יעצט, אה, פארוואס דארף איך יעצט געבן מחצית השקל, כדי דאס צו מקיים זיין, און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט יעצט, ליין איך די פרשה, און דאס דערמאנט יעדער איינעם אז מען דארף געבן די מחצית השקל. זאגט די גמרא פארקערט יעצט, בשלמא למאן דאמר צו את בני ישראל, איך פארשטיי זייער גוט לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן צו את בני ישראל, משום דכתיבי קרבנות התם, כדרב טבי, אזוי ווי מ'האט יעצט דערמאנט, די גאנצע פרשה איז זייער פארשטענדליך, ווייל למעשה דא רעדט מען דאך פון די קרבנות, און ס'שטייט קלאר מ'דארף ברענגען קרבנות פון די נייע געלטער, דערמאנט דאס אויף מחצית השקל, איז זייער קלאר טאקע פארוואס מ'ליינט דאס. אלא למאן דאמר כי תשא, נאר לפי שמואל וואס ער האט דאך געהאלטן מ'דארף ליינען די פרשה פון כי תשא, קרבנות מי כתיבי, שטייט דען דארטן עפעס א ווארט פון קרבנות? שקלים לאדנים כתיבי, דארטן רעדט מען בכלל נישט פון קרבנות, דארטן רעדט מען פון די מחצית השקל וואס מען האט געגעבן פאר די אדנים, ווי ס'שטייט אין פסוק, את כסף הכפורים מאת בני ישראל ונתתה אותו על עבודת אוהל מועד, דאס הייסט די געלט איז בכלל נישט געגאנגען פאר קרבנות, די געלט איז דאך געגאנגען פאר די אדנים, פאר די אונטערשטע זאקן פון די קרשים, נו אויב אזוי ווי קומט דאס אריין, וואס פאר שייכות האט דאס מיט די מחצית השקל? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, כדתני רב יוסף, ווי רב יוסף האט שוין געזאגט, שלש תרומות הן. אז מען קוקט אדורך דארט אין די גאנצע פרשה, זעט מען דריי מאל דאס ווארט כאילו אז מען דארף געבן א תרומה, ווי דער פסוק זאגט אונז, מחצית השקל תרומה לה', שפעטער שטייט יתן תרומת ה', לתת את תרומת ה'. און פון דעם זאגט ער זאלסטו וויסן די פסוק רעדט דארט פון דריי פארשידענע מתנות, דריי פארשידענע מאל וואס מען האט געגעבן געלט. איינמאל דאס איז של מזבח למזבח, געלט וואס איז געגאנגען פאר די קרבנות, פאר די נייע קרבנות זאל איך קויפן פון די פרישע געלט, און דאס איז אונזערע מחצית השקל, ושל האדנים לאדנים, געלט וואס איז געגאנגען פאר די אדנים, דאס איז אויך געווען א מחצית השקל וואס יעדער איינער האט געגעבן, ושל בדק הבית, נאך געלט סתם וואס יעדער קען געבן לפי וויפיל ער האט געוואלט, לבדק הבית. און פאר דעם וויבאלד די פסוק דערמאנט אונז דריי מאל די מחצית השקל תרומת לה' אין דריי פארשידענע וועגן, און איינער פון זיי רעדט דאך, און איינער באציט זיך דאס גייט אויפן קרבנות, פארשטיי איך יעצט אה, מחצית השקל איז אויך געווען פאר די קרבנות, און פאר דעם האט ער געהאלטן, נעם איך די פרשה צו דערמאנען א איד, זאלסטו וויסן, יעצט איז די צייט צו גיין געבן מחצית השקל, יעצט איז די צייט זאלסט מאכן זיכער אז דיין געלט קומט אן צום בית המקדש. זאגט די גמרא ווייטער, בשלמא למאן דאמר כי תשא, בשלמא לפי שמואל וואס ער האט געהאלטן, מ'ליינט די פרשה פון כי תשא, היינו דשני, אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט אז ס'איז אנדערשט האי ראש חודש משאר ראשי חדשים. דאס הייסט אזוי, אויב ראש חודש אדר פאלט אויף א שבת, האט מען געזאגט פרשת שקלים ווערט געליינט אויף שבת, איז לאמיר דיך דערמאנען, דער טאג היינט איז סיי א שבת האט א פרשה, סיי ס'איז ראש חודש, און סיי מ'ליינט אויך די פרשה פון פרשת שקלים. און פאר דעם זאגט ער בשלמא למאן דאמר כי תשא, פארשטיי זייער גוט לפי שמואל, אז די פרשה היינט דארף איך אויך ליינען די פרשה פון כי תשא, איז היינו דשני האי ראש חודש משאר ראשי חדשים, איז טאקע דער ראש חודש אדר אנדערש ווי יעדער ראש חודש, ווייל א נארמאלע ראש חודש וואלט איך געליינט די פרשת שבוע מיט ראש חודש, און דאס מאל גיי איך ליינען פרשת השבוע, איך גיי ליינען ראש חודש און אויך כי תשא. אלא למאן דאמר צו את קרבני, נאר לפי רב וואס ער האט דאך געהאלטן אז מען גייט דא ליינען די פרשה פון ראש חודש, דאס הייסט, את קרבן יהלחמו דאס איז דאך אויך די פרשה פון ראש חודש, אויב אזוי מאי שני? פרשת שבוע גייסטו עניוועיס ליינען, וויבאלד ס'איז ראש חודש היינט, ליינסטו אויך די פרשה פון את קרבן יהלחמו, און יעצט פרשת שקלים פאר דיך איז אויך פרשת את קרבן יהלחמו, קומט דאך אויס כ'האב גארנישט משנה געווען. און וואס הייסט כ'לייג דא יעצט צו עפעס א נייע זאך, איך גיי ליינען די פרשה פון שקלים, ניין דו ליינסט פשוט נאכאמאל איבער די זעלבע ראש חודש'דיגע קריאה, איז דאך גארנישט אנדערש, און אויב אזוי וואס טוט זיך דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, שאני, ס'איז יא אנדערש, ווייל דאילו ראש חדשים קרו שיתא בענינא דיומא, וואלט איך געהאט זעקס מענטשן וואס ליינען פון פרשת השבוע, וחד בדראש חודש, נאך איינער וואלט געליינט פון ראש חודש. ואילו האידנא, אבער יעצט ראש חודש אדר וואס פאלט אויף א שבת, כולהו בדראש חודש, האט ער געהאלטן איז דא זיבן קריאות נאר פון ראש חודש, דאס הייסט איך לייג אוועק פרשת השבוע, איך ליין נאר די גאנצע פרשה פון מחצית השקל, און דאס איז דאך בעצם די זעלבע קריאה ווי ראש חודש, אבער נאר זיבן עליות אויף די קריאה אליינס, און ס'איז בכלל נישט דא קיין וואכעדיגע קריאה, און פאר דעם איז דא א ריזיגע חילוק צווישן ראש חודש אדר מיט אנדערע ראש חדשים. אויף דעם זאגט די גמרא הניחא למאן דאמר לסדר פרשיות הוא דחוזר, דאס איז זייער גוט, ווען די משנה האט אונז געזאגט אז ובחמישי גיי איך חוזר לכסדרן, דאס הייסט האב איך פארשטאנען אז יעדע איינע פון די ד' פרשיות ליין איך נאר די ד' פרשיות, נישט קיין פרשת השבוע, זאג איך אה זייער גוט, ראש חודש אדר וואס פאלט אויף שבת, די ד' פרשיות, די ערשטע פרשה איז דאך פרשת שקלים, פרשת שקלים איז דאך את קרבן יהלחמו, לייג איך אוועק די שבת'דיגע קריאה, האב איך זיבן מענטשן וואס איך רוף אויף צו די קריאה, און אויב אזוי איז דאס אנדערש, און פאר דעם איז דאס טאקע זייער פארשידן און זייער אנדערש ווי א נארמאלע שבת ראש חודש. אלא למאן דאמר לסדר הפטורות הוא חוזר, נאר לפי די מאן וואס האט אויסגעטייטשט אין די משנה אז בחמישי מיינט נישט אז מען האט נישט געליינט אויף אט איינע פון די ד' פרשיות די פרשת השבוע, נאר אוודאי מען האט אייביג געליינט פרשת השבוע. נאר וואס מען האט געהאט זעקס מענטשן וואס האבן געליינט פרשת השבוע, איינער וואס האט געליינט שפעטער די ד' פרשיות, און די הפטורה איז געווען קאנעקטעד צו די ד' פרשיות. און יעצט אויפן פיפטע וואך ווען ס'איז שוין מער נישט קיין ד' פרשיות, גיי איך צוריק צו די נארמאלע סדר, און די הפטורה איז א נארמאלע וואכענדיגע, עפעס קאנעקטעד צו די פרשה. אויב אזוי קומט דאך אויס, אלא למאן דאמר לסדר הפטורות הוא חוזר, ופרשתא דיומא קרינן, און ליינען די פרשה, ליין איך עניוועיס. אויב אזוי פרעג איך דיר יעצט מאי שני, קומט דאך אויס אזוי, אויב זאל זיין ראש חודש ניסן, זאל זיין אויף א שבת, ליין איך די נארמאלע וואכענדיגע פרשה, פלאס את קרבן יהלחמו דאס איז די קריאה פון ראש חודש. יעצט וואס איז ראש חודש אדר און איך דארף אויכעט גיין ליינען די קריאה פון שקלים, ליין איך דאך אויכעט פשוט די גאנצע קריאה פון את קרבן יהלחמו, וואס דאס וואלט איך עניוועיס געליינט ווייל ס'איז ראש חודש. און אויב אזוי קומט דאך אויס יעצט ראש חודש, ס'איז טאקע ד' פרשיות, אבער ס'נישטא קיין שום חילוק ווי א נארמאלע ראש חודש. און פאר דעם פרעג איך דיר מאי שני וואס איז יעצט דא די חילוק? זאגט די גמרא ניין, שני ס'איז יא דא א חילוק, דאילו ראשי חדשים קרו שיתא בענינא דיומא, אויף א נארמאלע ראש חודש וואלט איך אויסגערופן זעקס פאר די פרשה, וחד קרי בדראש חודש און איינער וואלט איך אויסגערופן פאר ראש חודש. ואילו האידנא, אבער יעצט וואס ס'שטייט ראש חודש אדר איז יעצט אויף שבת, דאס הייסט איך דארף דאך ליינען פרשת שקלים, איז קרו תלת בענינא דיומא, גיי איך האבן דריי מענטשן וואס האבן א עליה אויפן פרשה, וארבעה קרו בדראש חודש, און פיר וועלן האבן א עליה אויף דער קריאה פון ראש חודש את קרבן יהלחמו. און פאר דעם זאגט ער, אין הכי נמי ביסט גערעכט טאקע ווען ס'קומט צום ליינען, ליין נישט דא קיין חילוק. ראש חודש ניסן וואס פאלט אויף א שבת, ליין איך פרשת השבוע מיט את קרבן יהלחמו, און יעצט אויכעט ראש חודש אדר גיי איך דאס אויכעט טון, הגם ס'איז באמת שבת שקלים היינט. נאר איין חילוק איז יא דא, וויפיל מענטשן איך רוף אויס. א נארמאלע וואך וואלט געווען זעקס קריאים מיט איינס פאר ראש חודש, און יעצט וועל איך האבן קרו תלת בענינא דיומא דריי פאר די פרשה, וארבעה קרו בדראש חודש. פרעגט די גמרא יעצט מיתיבי, לאמיר דא א מינוט פרעגן אזא שאלה. ראש חודש אדר שחל להיות בשבת, ראש חודש אדר וואס פאלט אויף שבת, קורין בפרשת שקלים, גיי איך ליינען פרשת שקלים, ומפטירין בהודאה הכהן, וואס דארטן רעדט זיך עס וואס ער האט געזאגט פאר די כהנים, אז זאכן וואס ענק האבן פארקויפט, זאל ענק געבן דאס געלט פארן בית המקדש, מיט דעם קען מען פאררעכטן און בעסער מאכן די בית המקדש. פרעג איך דיר אזוי, בשלמא למאן דאמר כי תשא, איך פארשטיי זייער גוט אויב די קריאה וואס מען ליינט פאר לכבוד שבת שקלים איז פרשת כי תשא, היינו דמפטירין בהודאה הכהן, פארשטיי איך זייער גוט, די הפטורה איז ממש צוגעשטימט צו פרשת כי תשא. דארטן רעדט מען פון געבן געלט, דארטן רעדט מען פון געבן געלט פארן בית המקדש, געבן מחצית השקל, און דאס איז זייער קלאר און ס'איז זייער ענליך די הפטורה דדמי ליה, ווייל דארטן שטייט אויך דכתיב כסף נפשות אקרא, און זעה איך דארטן אויך אז מ'האט געזאלט געבן, מ'האט געבעטן צו געבן געלט פארן בית המקדש צו גיין פאררעכטן די בית המקדש. אלא למאן דאמר את קרבן יולחמו, נאר אויב גייסטו זאגן אז די קריאה פון פרשת שקלים איז את קרבן יולחמו, מי דמי, וואס פאר א צושטעל האט עס? און פאר דעם לכאורה איז דאך א ראיה אז מען דארף ליינען די פרשה פון כי תשא. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ווי איך האב דיר שוין פריער געענטפערט, דמי כדרב טבי. די פרשה דארט אין את קרבן יולחמו איז פונקט אזא reminder, פונקט אזוי אז זיך דיך צו דערמאנען דארפסט געבן מחצית השקל ווי די פרשה פון כי תשא. הגם ס'שטייט נישט קלאר דאס ווארט מ'דארף געבן מחצית השקל, שטייט דאך אבער דארט מ'דארף געבן קרבנות און די קרבנות דארפן קומען פון פרישע געלט פון ראש חודש ניסן, דערמאנט דיך דאס פונקט אזוי גוט אז דו דארפסט געבן פאר געלט פארן בית המקדש, איז פאר דעם קען איך פונקט אזוי ליינען די הפטורה פון בן פון פון ביהודעה פונקט אזוי גוט צו איך ליין פרשת כי תשא, צו איך ליין פון את קרבן יולחמו אין פרשת פנחס, און פאר דעם זאגט די גמרא דאס איז נישט קיין קשיא און נישט קיין שום ראיה נישט צו איך לייען פרשת פנחס צו איך גיי לייענען אין פרשת כי תשא. זאגט די גמרא ווייטער, מיתיבי, לאמיר דיר פרעגן נאך א שאלה. חל להיות בפרשה הסמוכה לה בין מלפניה בין מלאחריה. פרעגט ער אזא אינטערעסאנטע פאל. וואס איז אויב פרשת שקלים פאלט מלפניה, דאס הייסט צו זאגן, ס'פאלט אויף פרשת תצוה. קומט אויס וויבאלד ס'איז שקלים היינט, לאמיר אננעמען אזוי ווי שמואל, מ'גייט ליינען היינט פרשת כי תשא. קומענדיגע וואך שבת איז דאך טאקע פרשת כי תשא, ליינט מען נאכאמאל פרשת כי תשא. אדער בין מלאחריה. לאמיר זאגן פרשת שקלים איז געפאלן אויף פרשת ויקהל. דאס הייסט לעצטע וואך האט מען שוין געהאט געליינט פרשת כי תשא, די וואך איז ויקהל, אבער וויבאלד ס'איז דאך שבת שקלים, ליין איך נאכאמאל פרשת כי תשא. און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, קורין אותה, ליינט מען עס נאכאמאל וכופלין אותה, דאס הייסט מען ליינט עס יעצט צוויי מאל איינס נאכן צווייטן, פריערדיגע שבת נעקסטע שבת, אדער היינטיגע שבת און קומענדיגע שבת, קומט אויס אז צוויי מאל איינס לעבן דעם צווייטן ליינט מען די זעלבע פרשה, פרשת כי תשא. און אויף דעם טענה'ט די גמרא, בשלמא למאן דאמר כי תשא, אזוי ווי די משל וואס מען האט יעצט געגעבן, אז מען רעדט דא פון פרשת כי תשא, זאגט די גמרא דאס קען זייער שכיח זיין, היינו דמתרמי בההוא זימנא, ווייל טאקע די צייט ארום ארום פורים ענדיגט מען טאקע ספר בראשית ספר שמות, און טאקע ס'מאכט זיך אז מ'זאל פונקט ליינען פרשת כי תשא א וואך פארדעם צו א וואך נאכדעם, און פאר דעם איז דאס זייער שכיח. אלא למאן דאמר צו צו את קרבן היא, נאר דער וואס זאגט ניין, מ'דארף ליינען, ווי רב זאגט אונז מ'ליינט פרשת פנחס, מי מתרמי בההוא זימנא, פרשת פנחס אין ספר במדבר איז נישט דא ארום די צייט פון פורים, און אויב אזוי מאכט זיך דאס קיינמאל נישט, זאל פונקט האבן געהאט געליינט אדער איך גיי פונקט ליינען. פון דעם וואס איך זעה די ברייתא רעדט יא פון אזא סארט היכי תמצא, איז דאך קלאר אז די ברייתא האט אנגענומען, וואס ליינט מען? פרשת שקלים די קריאה פון פרשת כי תשא, און דאס קען זיך מאכן אז ממש פריער האט מען געליינט אדער ממש נאכדעם גייט מען ליינען, האסט דאך א ראיה דא צו שיטת שמואל. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין ס'נישט קיין קשיא נישט, און לבני מערבא, די אידן אין ארץ ישראל פלעגט זיין דארטן דמתקילי דאורייתא בתלת שנין, די cycle פון קריאת התורה וואס זיי האבן געהאט איז נישט אזוי ווי אונז אז מ'האט יעדע וואך איין פרשה, נאר זיי האבן צוטיילט די גאנצע תורה אין דריי יאר אדער דריי אהאלב יאר, און וויבאלד זייער cycle איז געווען אסאך לענגער האט זיך אמאל געקענט מאכן אז פורים איז געווען ממש ארום פרשת כי תשא, און פאר דעם זאגט די גמרא, דו ווילסט מיר זאגן אז ס'קען נאר זיין אזוי ווי שמואל, זאג איך דיר ניין ס'קען זיין פונקט אזוי ווי רב אויכעט, און פאר דעם צו ברענגען א ראיה פון איינס אויפן צווייטן איז דאס נישט קיין ראיה. זאגט די גמרא תניא כוותיה דשמואל, אונז האבן אבער א ברייתא וואס זאגט יא אזוי ווי שמואל, אז ראש חודש אדר שחל להיות בשבת, קורין כי תשא, זאגט די ברייתא זייער קלאר מען ליינט פרשת כי תשא, ומפטירין ביהודע הכהן, און די הפטורה איז טאקע פון יהוידע הכהן, וואס רעדט זיך דארטן זייער ענליך פון פרשת כי תשא, און פון דעם זאגט די גמרא, אז דו ווילסט וויסן וואס איז די קריאה פון פרשת שקלים, זאלסטו וויסן דאס איז די קריאה פון פרשת כי תשא. אמר רבי יצחק נפחא, זאגט רבי יצחק נפחא, ראש חודש אדר שחל להיות בשבת, מוציאין שלש תורות, מען נעמט ארויס דריי ספר תורות, אז ראש חודש פאלט, ראש חודש אדר פאלט אויף שבת, אבער דריי ספר תורות, וקוראים באחד בהן אחד בענינו של יום, איין ספר תורה נוץ איך פאר די פשוט'ע פרשה, ואחד בשל ראש חודש איינס פאר ראש חודש, ואחד בכי תשא און איינס פאר פרשת כי תשא. ואמר רבי יצחק נפחא, ראש חודש טבת שחל להיות בשבת, הייסט ראש חודש טבת וואס דאס איז חנוכה אויכעט, ווארט וויפיל ספר תורות נעם איך ארויס? זאגט ער מביאין שלש תורות, וקורין בהן, איך ליין די דריי, וואס ליין איך? אחד בענינו של יום, איינס אין די פרשה פון די וואך, ואחד בדראש חודש, ואחד בחנוכה און איינס פון חנוכה ס'הייסט די נשיאים, אזוי ווי דארט האט מען מחנך געווען די חנוכת המזבח, איז חנוכה אויכעט, ליין איך די קריאה פון די נשיאים. זאגט די גמרא וצריכא, און איך דארף האבן ביידע דינים, סיי פון ראש חודש אדר וואס פאלט אויף שבת, נעם איך ארויס דריי ספר תורות, און סיי חנוכה ראש חודש וואס איך נעם אויכעט ארויס דריי ספר תורות. דאי איתמר בהא, ווייל וואלסטו נאר גערעדט פון חנוכה, וואלט איך געזאגט בהא קאמר רבי יצחק, דווקא דארטן האט רבי יצחק געזאגט מען נעמט ארויס דריי ספר תורות, אבל בהך כרב סבירא ליה, אבער אפשר ביי ראש חודש אדר אויף שבת האלט אזוי ווי רב אז מען ליינט די קריאה פון ראש חודש עניוועיס, און אויב אזוי איז נאר דא צוויי ספר תורות. וועגן דעם זאלסטו וויסן, איך וואלט געקענט מיינען אבל בהך כרב סבירא ליה דאמר בפרשת שקלים, את קרבני לחמי, און פאר דעם בשתי תורות סגי וואלט געווען גענוג מיט צוויי ספר תורות, קא משמע לן אויף דעם זאג איך דיר ניין, אזוי ווי חנוכה איז דא דריי, אזוי זאלסטו וויסן פורים איז אויך דא דריי, און פארוואס טאקע דא פורים דריי? ווייל איך האלט נישט ווי רב, ווייל איך האלט די קריאה וואס מען דארף לייענען פאר פרשת שקלים איז פרשת כי תשא, האב איך ענינא דיומא דאס הייסט די פרשה, שפעטער ראש חודש, און נאך כי תשא דארף איך האבן דריי ספר תורות. פרעגט די גמרא איין מינוט, ולימא הא ולא בעי הך, רעד נאר פון ראש חודש אדר, ווייסטו שוין דארט אז מען נעמט ארויס פאר יעדע זאך נעם איך ארויס א עקסטערע ספר, און אויב אזוי ולא בעי הך דארף איך נישט רעדן פון חנוכה, ווייל חנוכה פארשטיי איך אליינס, ס'איז דא קריאת התורה פון די פרשה, ס'איז דא ראש חודש, און ס'איז דא נשיאים דארף איך האבן דריי. אויף דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט, חדא מכלל חברתה איתמר, ביסט גערעכט, ער האט טאקע נישט געזאגט ביידעס, ער האט נאר גערעדט פון ראש חודש אדר, וואס דארטן ליגט א חידוש אין דעם אז מען נעמט ארויס דריי, ווייל איך האלט נישט ווי רב אז מען האט די זעלבע קריאה פון שקלים מיט ראש חודש, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דארטן דא דריי קריאות, יעצט וואס דו ווייסט שוין דארטן קענסטו ארויסלערנען פון חנוכה, ביי חנוכה איז אויך דא דריי קריאות. איתמר ראש חודש טבת שחל להיות בחול, ראש חודש טבת, דאס הייסט ראש חודש וואס איז חנוכה אבער עס פאלט אין די וואכן, אמר רבי יצחק זאגט רבי יצחק, קרי תלת בראש חודש, ערשט רוף איך אויס דריי מענטשן פאר די קריאה פון ראש חודש, און נאך א ספר תורה וחד בחנוכה און איינס פאר חנוכה. ורב דימי דמן חיפה אמר ניין, קרי תלתא בחנוכה, ערשט נעם איך אויס א ספר תורה מיט דריי קריאות פאר חנוכה, און שפעטער איינס וחד בראש חודש. אמר רב מני, זאגט רב מני, כוותיה דרבי יצחק נפחא מסתברא, ס'איז מסתבר אזוי ווי רבי יצחק נפחא, דריי פאר ראש חודש און שפעטער איינס פאר חנוכה. פארוואס ווייל דתדי ושאינו תדי תדי קודם. אמר רב אבין, זאגט רב אבין ניין, כוותיה דרב דימי מסתברא, ס'איז מער מסתבר ווי רב דימי אז דריי פאר חנוכה און איינס פאר ראש חודש. פארוואס ווייל מי גרם לרביעי שיבוא, די פערדע עליה וואס איך האב דא, פארוואס איז דאס גורם? א נארמאלע חנוכה האב איך דאך נאר דריי עליות, אבער יעצט האב איך פיר עליות, פארוואס האב איך פיר עליות? ווייל ס'איז די ראש חודש. אויב אזוי הלכך רביעי בראש חודש בעי מיקרי, פאר דעם האלט איך די פערדע דארף זיין פאר ראש חודש. מוז איך האבן די ערשטע דריי פאר חנוכה, און שפעטער די לעצטע, די פערדע קריאה, דאס איז די ראש חודש'דיגע קריאה. פרעגט די גמרא למעשה מאי הוה עלה, וואס איז למעשה גע'פסק'נט? רב יוסף אמר אין משגיחין בראש חודש, רב יוסף זאגט זאלסטו וויסן, כ'מאך נישט עפעס פון ראש חודש עפעס א עיקר, און פארקערט ורבה אמר משגיחין בחנוכה, נישט די חנוכה ווערט די עיקר, דאס הייסט ווייטער כ'האב די זעלבע מחלוקת, נישט זאגן דאס איז עיקר, נישט זאגן דאס איז עיקר, עס הייסט ווייטער כ'האב א מחלוקת. אויף דעם זאגט די גמרא והלכתא די הלכה איז, אין משגיחין בחנוכה כל עיקר, פארקערט איך קוק נישט אויף חנוכה, די עיקר איז די ראש חודש, און פאר דעם זאלסטו וויסן האב איך דריי קריאות פאר ראש חודש, און נאך איין קריאה דאס איז פאר חנוכה.